Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. الفاتحة لرسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه من جميع أولياء الله وأصفياء الله، خصوصا يا الله لروحي لصاحب هذا الكتاب الإمام الشيخ عبد الصمد البالمباني وأصوله وفروعه وأهل سلسلته والآخذين عنه والمنتسبين إليه، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويوهد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم، ويحمينا يا الله بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة على هذه النيات وكل نية صالحة إلى حضرة الحبيب صلى الله عليه وسلم. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال شيخ المؤلف رحمه الله تعالى: ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله عنه: Alhamdulillah wa syukurulillah. Selalu kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena atas limpahan taufik serta hidayah dan inayahnya jualah sehingga alhamdulillah kembali pada malam hari ini kita dapat berkumpul bermajlis mengkaji ilmu-ilmu agama yang telah diajarkan dan diwariskan oleh junjungan kita yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan tidak lupa kita berdoa bersama, mudah-mudahan kegiatan kita pada malam hari ini bernilai ibadah yang sempurna di sisi Allah Subhanahu wa taala serta dapat menggembirakan hati Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qala radhiyallahu an faslun fi adabil isti'dad li sairis salawati. Ini satu pasal pada menyatakan adab atau aturan yang sempurna di dalam Islam bersedia bagi sembahyang atau mempersiapkan diri untuk melakukan solat sembahyang. Nah, lalu tarbiyah atau didikan daripada Syekh Abdul Somad Al-Palembani adalah menurut daripada kitab Bidayatul Hidayah. Jadi ini sebenarnya adalah pengajaran atau bimbingan seperti Imamul Ghazali. Beliau menyatakan di sini, dan sunnah engkau tidur pada waktu
waktu al-qailulah, yaitu dahulu daripada gelincir matahari. Karena tidur pada waktu itu menolong bangun pada malam, karena mengerjakan ibadah tahajud. Jadi ujar musannif nilah, hendaklah kita itu membiasakan tidur sebelum zuhur. Jadi ada waktu kita istirahat, bisa tidur, bisa juga istirahat seperti biasa aja. Cuma yang bagus itu guring sebelum waktu zuhur, disebut dengan qailulah ngarannya. Jadi para orang-orang salihin itu biasanya sebelum zuhur tuh guring. Gasan apa? Gasan menolong atau menguatakan bangun malam. Karena jasidin mengerjakan sembahyang tahajud. Jadi ada gawian malam. Jadi bangun malam itu bisa kuat inya lantaran ada kita guring sebentar pada waktu qailulah, pada waktu sebelum waktu zuhur. Atau karena berjaga pada berbuat kebajikan yang lain daripada sembahyang tahajud. Atau misalnya jasidin tengah malam itu gawiannya kada tahajud aja macam-macam nang lain. Bisa jadi misalnya baca sholawat ke malam. Ya bisa jualah, kita ni bisa juga ada malas tuh, ada sifat malas timbul. Lalu rasa koler, sembangarannya sembahyang tu lah, kenapakah? Lalu baudu aja, imbahnya baudu, lalu ay mengambil tasbih, lalu duduk ay. Atau misalnya barabah-barabah tengah malam tu lalu membaca sholawat ya, kada batahajud nilah. Tapi yang bagus itu memang sembahyang panglah, karena disebutkan oleh para salihin, para orang-orang alim dahulu itu, orang-orang salihin itu tanda mereka itu salihin, mereka dapat mengerjakan dua hal. Pertama sembahyang tahajud ini, yang kedua sembahyang sunat duha. Jadi kada bisa tertinggal dua macam tu. Nah itu yang disebut dengan orang-orang saleh. Jadi mereka itu kada bisa tertinggal dua hal itu, dua macam itu. Adapun kata beliau tidur pada waktu itu dengan tiada berbuat ibadat pada malam, maka yaitu seperti orang yang makan sahur dengan tiada puasa. Ini ada orang gancang makan sahur, sakanya siangnya kada puasa. Nah, ini sama guringnya, guring qailulah kisahnya sejam guring itulah, misalnya itulah, atau setengah jam guring. Sakanya malamnya kada bangun juga. Nah, jadi sama lawan orang napa makan sahur jasidin tapi kada puasa. Nah itu orang guring nang apa qailulah tadi. Sekalinya kada bangun juga telah. Maka yaitu tidak berfaedah. Kada usah ya jasidin kada berfaedah ya. Kenapa guring napa qailulahnya mun napa ngarannya mun kada bangun malam juga. Dan hendaklah engkau bangun dahulu daripada waktu zuhur. Jadi sebelum zuhur jasidin bangun. Ini mun hendak dirutinakan dululah. Mun hendak jadi kebiasaan ya memakai anuai dulu, memakai apa? Jam lah, jam beker itulah dulu. Mun kita hendak membiasakan itulah. Tapi mun biasanya mun orang-orang nang bagawi-gawi kantoran ini kada sempat juga menggawi guring ini lah.
langsung zuhur aja. Tapi ini sunnah, supaya engkau bersedia mengerjakan sembahyang zuhur pada awal waktu. Setelah itu maka hendaklah engkau mengambil air sembahyang, lalu disuruh sidin baudu. Silahkan baudu, beberasih aja kita. Yang paling bagus itu munnya koler jua mandi basuh mulai pinggang sampai bawah, mulai pinggang ini sampai bawah. Barangkali misalnya ada napa ngarannya kita lahatan guring itulah bisa ada napa ngarannya napa-napakah misalnya itulah lendir-lendir macam-macam itulah. Jadi yang bagus itu kau mandi bang, mandi baudu itulah bagus. Ada sidin di sini langsung mengambil air sembahyang. Maksudnya itu beberasih dulu. Ya paling kada inggan pinggang sini dulu lah kita. Bilanya kita hendak sembahyang, yang paling bagus itu napa ngarannya basuh napa mulai pusat sampai ke bawah. Itu berasihi. Itu paling kada nang itu nah. Supaya berasih bujur. Kemudian maka sembahyang engkau 2 rakaat sunat wudu. Jadi sembahyang sunat wudu disuruh sidin di rumah. Jadi sembahyang sunnah ini yang paling bagus sebenarnya adalah di rumah. Lalu hanyar datang ke masjid. Maka lalu pergi ke masjid. Nah ini anjuran. Dan apabila sampai ke masjid maka sembahyang engkau 2 rakaat tahiyatul masjid. Mun kawa menjalankan aturan nang kaya ini nah baik benar lah. Jadi mbahnya baudu sembahyang sunat wudu dulu di rumah lalu hanyar ke masjid. Mbahnya sampai di masjid, sudah kita belajar aturan masuk masjid, iya kah? Mbahnya datang sampai ke masjid, lalu ucapakan apa ngarannya assalamualaikum lah. Assalamualaikum, orangnya kadada kah? Ada kah? Bagamat ja, assalamualaikum warahmatullah. Lalu napa? Memulai menaik ke masjid ini, ke masjid dengan memakai batis kanan. Naik kai, mbahnya naik lalu baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sahbihi wa sallim. Lalu hanya napa baca doanya nang Allahumma ighfirli dzunubi waftah li abwaaba rahmatik. Berjalan naik lagi. Nah berjalan. Nah di jalan situ nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Itu aturannya. Imbahnya sampai itulah, sampai di mana kita hendak di situ misalnya. Urayaan lalu sembahyang tahiyatul masjid. Imbahnya sembahyang tahiyatul masjid, lalu menunggu-nunggu sembahyang duduk kai. Nah itu aja aturannya, nyaman aja itulah. Mudah aja diingat. Papa apabila kita amalkan itulah dengan sendirinya apa? Tak amalkan terus ya. Nah, dan apabila sampai ke masjid, jasidin, maksudnya sampai ke masjid di sini pasti aja sudah kita tahu aturan yang ada, yang sudah diajarkan untuk masuk masjid. Nah, apabila sampai ke masjid maka sembahyanglah engkau 2 rakaat tahiyatul masjid, jasidin. Dan jika engkau dengar akan bang azan maksudnya, maka hendaklah engkau jawab akan dia. Jadi datang ini amun kawa sebelum azan. Jadi amun kawalah kita itu duduk dulu paling kada 5 menit sebelum azan. Kenapa gerang? Karena ini apabila kita kerjakan seperti ini maka keberkahan akan diberi oleh Allah.
Jadi beda pian lah orang nang menunggu-nunggu dengan orang nang dipanggil, itu beda. Apabilanya orang nila datang menunggu-nunggu perintah Allah dilaksanakan, maka orang itu amat sangat berakhlak kepada Allah. Jadi berakhlak bujur lawan Tuhan. Apabilanya nang sudah na pangalannya azan dulu hanya datang, nang itu dipanggil dulu, seakan-akan ia tuh lebih mulia daripada Allah kaitun. Seakan-akan, cuma kada kaitu panganunya. Cuma mun kawa kitanya napa badahulu pada azan tuh nah datang. Tuh orang-orang ahli tasawuf biasanya orang-orang nang ahli di bidang akhlak, mereka sangat berakhlak kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang yang berakhlak bujur itulah menunggu-nunggu perintah Allah. Jadi perintah Allah itu ditunggu untuk dikerjakan. Nah itu nang bujul-bujul menjunjung bujur itu. Nang jangan sampai dipanggil dulu baru datang. Nah jadi aturan di sini baik benar inilah. Jadi apabilanya engkau mendengar akan azan berarti menunggu-nunggu asalnya telah, maka hendaklah engkau jawab akan dia. Nah lalu menjawab azan. Kemudian maka sembahyang engkau 4 rakaat dahulu daripada zuhur. Semuanya itu sunnah muakkadah kata beliau pada ahli tasawuf. Karena sabda sallallahu alaihi wasallam, man shalla qabla az-zuhri arba'an kana ka'itkin raqabatin min bani Ismail. Artinya barang siapa sembahyang dahulu daripada zuhur 4 rakaat, niscaya adalah ia seperti memerdekakan seorang hamba daripada anak Bani Ismail. Ujar ulama, keturunan Nabi Allah Ismail ini adalah keturunan yang mulia. Tidak ada satupun yang menjadi budak. Cuma apabila ia menjadi budak, seandainya amat mahal harganya. Nah lalu seakan-akan ujar Rasulullah, ini ma'anwakan seakan-akan seperti memerdekakan seorang hamba daripada anak Bani Ismail. Padahal itu anak Bani Ismail itu apa ngarannya kadadan yang menjadi budak, daripada mahalnya, daripada apa ngarannya luar biasa pahala yang Allah berikan bagi orang yang sembahyang 4 rakaat sebelum zuhur. Ba'diyah apa ngarannya qabliyah lah. Qabliyah. Bismillah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini mengwatakan nila, man shalla arba'an qabla az-zuhri ghufira dzunubahu yaumahu dzalik. Rawahul Khatib lah. Artinya barang siapa sembahyang 4 rakaat dahulu daripada zuhur, niscaya diampuni dosa-dosanya pada hari itu. Pada hari itu lah. Jadi banyak dosa yang diampuni Allah ketika seseorang sembahyang 4 rakaat qobliyah zuhur. Gawiannya boleh 4 rakaat langsung, tapi kada pakai tahiyat awal. Ini bilanya bertahiyat awal zuhur ngarannya. Jadi kada bertahiyat awal langsung 4 rakaat. Boleh juga 2 kali salam telah 4 rakaat 2 kali salam. Silahkan dia pilih. Ada juga di dalam riwayat yang lain menyatakan bahwa
ada 70.000 malaikat yang ditugaskan Allah memintakan ampun kepada orang yang sembahyang 4 rakaat sebelum zuhur ini. Sampai waktu maghrib, sampai apa ngarannya matahari turun. Jadi bila gawiannya nang kayak ini, guring dulu, qailullah, lalu bangun, mbahnya bangun, apa ngarannya tadi, baudu, mandi misalnya, baudu, mbahnya baudu, sembahyang sunat, wudu 2 rakaat di rumah, lalu tulak ke masjid, mbahnya datang di masjid, aturan yang sudah diatur masuk masjid itu dilaksanakan. Kemudian lagi sembahyang tahiyatul masjid, lalu duduk menunggu-nunggu. Jadi 1 mat menunggu 10 menit kah, 5 menit kah, menunggu itulah. Lalu hanyar azan orang, mbahnya azan, lalu kita menjawab, mbahnya dijawab sama lawan doanya itulah. Lalu sembahyang 4 rakaat sebelum zuhur. Kemudian lagi disambung dengan sembahyang zuhur. Nah itu ditugaskan Allah ada 70.000, mungkin kada khilaf lah, 70.000 malaikat nang berjejer mendoakan orang ini sampai waktu maghrib, sampai matahari itu tenggelam. Mun 70.000 tu mendoakan kita lah nang kada berdosa. Nah insyaallah telah dihapus, cucuk aja ning inilah, dihapus Allah Ta'ala dosanya pada hari itu. Mudah-mudahan kita kawa menggawi inilah aturan inilah. Setelah itu maka engkau sembahyang fardu zuhur serta imam. Kemudian maka sembahyang engkau 4 rakaat kemudian daripada zuhur. Berarti berapa rakaat itulah sembahyang? 4 kali 3 12 rakaat. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man hafadha ala 4 raka'atin qabla zuhri wa 4 ba'daha harramahullahu 'alan nar. Masyaallah. Ini amalan nang dilepaskan Allah daripada neraka inilah. Artinya barang siapa memeliharakan atas sembahyang 4 rakaat dahulu daripada zuhur. Jadi sembahyang 4 rakaat sebelum zuhur, qobliyahnya 4 rakaat, kemudian daripadanya, dan 4 rakaat kemudian daripadanya, 4 rakaat sesudahnya. Niscaya diharamkan Allah akan jasadnya itu atas api neraka. Nang ini mun kawalah paling kada digawin inilah sekali barang seumur hidup, mun kada kawa hari-hari. Cuma tulisannya man hafadha banglah. Hafadha itu biasanya na pengarannya sama lawan lazima, anu terus menerus dikerjakan. Siapa nang kawa menggawin yang inilah terus menerus mengerjakannya, memeliharanya 4 rakaat sebelum zuhur, kemudian 4 rakaat sesudahnya, maka akan Allah haramkan jasadnya dimakan api neraka. Artinya apa? Orang ini apabila kada masuk neraka pasti masuk surga. Keduanya 2 aja pang pilihan. Neraka, surga, 2 aja pilihan. Cuma mun kita sambat nyaman Jepang inilah, nyaman Jepang nih. Tapi mun kita coba aja mengamalkan, ini berat nih diamalkan.
Coba aja kita amalkan berat. Nang berat tuh hafazahnya, nah pangarannya, nang terus menerusnya tuh, nang berat. Tapi apabilanya manusia itu memang sudah ditakdirkan Allah, dikehendaki Allah hendak selamat daripada neraka, maka Allah akan menolong inya. Pasti kawa orang tuh menggawi. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang dikehendaki Allah, napa kawa menggawi ini nalah. Tandanya ada sudah di dunia. Jadi bila kawa menggawin ini berarti tandanya tuh ada sudah napa diharamkan Allah, diharamkan kan ditegah itulah daripada napa daripada neraka tadi. Lalu orang ini kena bila kawa menggawi gawian nang inilah amaliyah nang ini nah. Lalu macam-macam kebaikan tuh kawanya menggawi. Lalu macam-macam maksiat itu kawanya meninggalkan. Karenanya sudah ditolong Allah, diperhatikan Allah. Dengan sendirinya apa ngarannya? Dengan sendirinya Allah menolong inya, kawan apa ngarannya? Meninggalkan maksiat-maksiat. Coba aja. Cuma diamalkan inilah, diamaliyahkan. 4 rakaat sebelum zuhur, 4 rakaat sesudah zuhur. Jadi bujur-bujur mujahadah ini, mujahadah bujur-bujur bersungguh-sungguh nih. Jadi sebelum zuhur mesti ada sudah di masjid nih. Jadi bilanya orang azan sudah siap-siap 4 rakaat telah 4 rakaat. Syahdan, jangan engkau masyghul kemudian daripada sembahyang zuhur itu hingga asar, melainkan dengan belajar ilmu yang bermanfaat pada agamamu. Jadi jangan menyibukkan diri setelah sembahyang zuhur sampai asar kecuali pertama dengan belajar ilmu yang bermanfaat pada agamamu atau menolong atas yang mubah seperti berkhidmat kepada fuqaha yang salihin. Ini biasanya digawi oleh orang-orang nang pelajar-pelajar lah, pelajar-pelajar di pondok itulah. Jadi imbahnya napa? Imbah zuhur itu lalu belajaran atau mutolaah itulah. Mengaji macam-macam itu gawian atau menolong atas membantu nang mubah-mubah atau berkhidmat kepada para ulama, membantu aja kita, membantu paguruan macam-macam nang di nang digawi itulah. Karena keberkahan ilmu itu berada di khidmah ini. Berkhadam je kita, membantu macam-macam ada nang menyiapkan mejanya gasan belajaran misalnya, ada nang pengalannya nang menyiapkan mic-nya, ada nang macam-macam membantu itulah. Kalau di sekumpul bahari itulah ada nang pengalannya memberi minum itulah, mau kopi ngopi. Ya siapa? Mbah Hashim Asy'ari lah. Mbah Hashim Asy'ari, mbahnya napa ngarannya andak mengaji lawan siapa? Mbah Khalil Bangkalan lah. Ujar Mbah Khalil nih, dilihat nih orang nih kalau dilajari nang ilmu menang kayak ini nih sudah belajar
di Makkah itulah belajar macam-macam, sudah segala ilmu itu sudah cukup. Nah lalu mbahnya lalu dianuain apa ngarannya, lalu disuruh hai sidin kada belajar lagi, napa disuruh maumpani mencari sahabat, maumpani sapi. Nah ini supaya mau bersifat tawadu, tawadu rendah hati lah. Jadi mau aja itulah apa ngarannya disuruh paguruan apa maanuakan apa ngarannya, maanuakan mencari sahabat telah gasan apa gasan sapi. Itu melatih sifat tawadu. Banyak juga orang-orang dahulu itu keberkahan ilmunya itu timbul dikarenakan berkhadam kepada para orang saleh, para salihin, membantu. Termasuk siapa? Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an. Beliau itu napa ngarannya jadi khaddamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa gawian sidin anu akan sandal Nabi. Jadi sandal Nabi itu diandak le ketiak. Anu dibawa itulah dimuliakan. Ternyata kebanyakan ilmunya para salihin itu ternyata terletak di mana? Di sandalnya sekalinya. Jangan sampai ujar guru kita sakumpul mun mengaji itu jisidin datang duduk bulik. Itu dapat ilmu aja tapi keberkahannya bisa kada dapat. Ini barang aja apakah nang dibantu di mana di majelis itulah. Mau rayakan apakah asal ada nang digawi. Ini membantu kepada fuqaha yang salihin. Ya ada satu riwayat di dalam kitab yang menyatakan ada seorang salihin anu sebenarnya sidin itu seorang gubernur asalnya, lalu hendak berguru kepada seorang waliullah jal kita. Imbahnya hendak berguru ujar paguruan nih anu lepas dulu anu pangkat ikam tuh. Nah lalu mau si murid nih dilepas saya pangkat nih. Imbahnya dilepas pangkat, lalu apa gawian ulun guru? Ujar sidin gawian ikam setiap malam. Jadi setiap tengah malam aku kena turun dari atas loteng nih lah. Imbahnya aku turun basuh batisku pakai banyu hangat kuku tuh nah. Jadi jarang banyu dulu. Jadi tengah malam kena aku turun sidin. Bilanya aku turun basuh batisku lah. Itulah. Lalu digawi oleh orang ini. Mbahnya digawi itulah. Bilanya turun guru nih menjarang dulu banyu. Bilanya menjarang banyu jam sekian turun guru. Jadi di apa pakai cirat. Nah dibasuh batis paguruan. Dibasuh pakai banyu hangat. Setiap malam tuh digawi. Setiap malam dikerjakan. Rupanya kenapa setelah sekian tahun setiap malam nang kayak itu pada suatu hari karena gawian banyak lalu sidin ini keuyuhan. Mbahnya keuyuhan lalu teguring. Mbahnya teguring. Kenapa malam itu bermimpi naik ke mana? Naik ke rumah guru nang tingkat tadi. Jadi kada pernah juga naik ke rumah guru nang tingkat di atas nih. Kenapa malam itu tamimpi? Mbahnya tamimpi naik ke atas. Keuyuhan, teguring, tamimpi naik ke atas. Sekalinya pas sampai ke atas, tatamu
lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, melawan guru di situ di atas tetamu. Mbahnya tetamu melihat lalu takjub, terbangun, rupanya banyu ini belum terjarang lagi, walhal guru sudah turun. Guru nih turun sudah sidin. Lalu napa menjulurakan batis sidin. Mbahnya menjulurakan batis, siram batisku jasidin. Lo menggatar napa teko nang napa ngarannya teko nih anu napa ngarannya balum napa lagi balum ada banyu berjarangnya lagi balum ada banyu nang ada ladar-ladar kuku tuh balum ada, cuma disuruh siram jasidin. Ujar guru menggatar tapi setelah disiram sekalinya keluar banyu nang hangat. Lalu paguruan tadi nang wali Allah tadi berucap, banyu ini jasidin bukan banyu yang seperti biasa engkau siramkan mana ke kakiku. Air ini adalah air apa ngarannya, air kasih sayang. Air kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala. Maka mulai hari ini engkau telah mencapai mendapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Lalu apa yang engkau apa yang engkau kehendaki akan dikehendaki oleh Allah. Jadi Jalsidin mulai waktu itu apa yang aku ingini dikabulkan langsung oleh Allah. Nah pengarannya pasir itu Jalsidin ku kacak nah jadi emas, mun ku kehendaki jadi emas. Itulah. Ini yang disebut wasil ilallah telah. Maka datanglah kawan-kawanku para pejabat Jalsidin anu dengan hina kepadaku. Nah, datangan para pemimpin itu datangan. Nyabilnya sudah apabila sudah jadi itulah datangan lagi nang anu itulah pejabat. Dan situ dulu lah syahdan, jangan engkau masyghul kemudian daripada sembahyang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala pengasih penyayang, mengampuni dosa-dosa kita zahir batin, dan mudah-mudahan Allah jadikan kita, anak cucu kita termasuk hamba-hambanya yang salih, dan dimatikannya kita semua dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadhihi niyyah al-Fatihah. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا مباركا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد lillahi rabbil alamin. Ampun maaflah, taqabbalallahu minkum.